Oh, baby. Nagpa-play ka? Hi ka kay Tita Rasha. Bilis. Daw. Hi, Tita. Tignan niyo po mukha ko. Malaki na. Hi, Tita Rasha. Bilis. Sabihin mo, bibinyagan ka na. Hi ka, hi. Hi po. Hi po, Tita. Sabi mo, hi. Oh, hi daw. Hi, hi. Hi, Tita. Hi ka kay Tita Rasha. Bilis. Sa'yo, nagpe-play ka sa crib. Mag-isa ka lang, ano? Nababayaan ka naman. Yes. Sino kasama mo dyan? Wala. Kanina pa ako dito. Hi. Naku, inuubo nga. Hi. Hi, Tita. Hi, Tita Rochelle. Bilis. Na. Bilisan mo. Hi. Hi po. Hi ka, hi. Nag-usap na yan eh. Hi ka daw, hi. Oh, hi. Say hi. Say mo, I. Say mo, I. Love. You. Daddy. No, mali. Eh. Sabi mo daw. Pizza. Hi. Sabi mo daw, hi. Yeah. Hi ka daw. Nangangapit na ako eh. Yan, nakahiga yan mag-isa dyan. Hi ka daw. Lubog na yung kama mo. Hindi naman. Hindi naman ah. Medyo lang. Bye-bye po. Bye-bye ka daw. Bye-bye ka daw. Yan.